Ech sinn d'Alice Goeders, ech wunnen zu Nacher, si bestuet an hunn 3 Kanner. An mein gréissten Hobby ass den FC Wolz, wou ech scho säit, ech menge sou ongeféier 17, 18 Joer tätig sinn als Bénévole. Ech war an sech war ech ëmmer doheem bliwwen, well mäi Mann ëmmer den FC Wolz kucke gaang ass an well d'Kanner du relativ kleng waren an du hunn d'Kanner och ugefong sech fir de Fussball ze interesséieren, da sinn si matgaangen. Du sinn ech an sech matgaange fir op si opzepassen an du war ech du gefrot ginn fir an der klenger Buvette an der Géit fir do enker auszehëllefen un dat huet mir souvill Spass gemeet an du hunn ech gesot, oh ech kënnt awer all Match hëllefen an et ass da mol eng Ofwiesslung vum normalen Haushaltsliewen an jo dat mécht mir immens vill Spass, Kontakt mat de Leit an ech schwätze gären, maja. An waars du fir d'éischt eng länger Zäit eng aktiv Supporterin vum FC Wolz, iers de gefrot goufs, oder koum dat Ganzt relativ séier beieneen? Dat koum an sech ganz séier. Duerch mäi Mann, well hien ëmmer FC Wolz ëmmer kucke gaangen ass, hunn ech mech alt bëssen dofir interesséiert gehat. Awer dat war säitdeem ech do an der Buvette ugefongen hunn ze hellefen, huet dat mech och interesséiert, wat bei Wolz leeft. An dono do sinn ech da do och an de Comité komm an maja. Wéi vill Stonne schaffs du an der Moyenne pro Woch fir de Veräin? Huhu, vläicht mäi Mann froen, dee weess vläicht souguer nach besser. Ech géif soen 12, 13 Stonnen. Dat hänkt dovun erof, also dat ass ëmmer, well ech dann och d'Akeef maachen an e bëssen d'organiséieren, telefonéieren och ëmmer, kanns de hellefen? An do sinn ech ëmmer ganz frou, wenn ech da Benevollen fannen, déi dann bereet si fir ze hellefen, well mir och mol eppes Aussergewéinleches hunn, wéi zum Beispill en Eessen oder Marche gourmande oder Liichtwochen oder Fatima an jo. A wéi krus de deng Zäit elo während dem Confinement iwwerbréckt? Oh, kruf d'Haus mol gutt geraumt vun uewe bis ënnen an du soll ech dann, jo, do hat mer mol e bësschen Zäit fir sech. Dat war zwar e bësschen ongewinnt, awer et huet zwar och bësschen, dat huet zwar och gutt gedoen, awer et war awer och elo Zäit ginn, datt erëm ugaangen ass an jo. Wéi gesäit fir dech een typesche Schaffdag aus, wann ee Match hei zu Wolz stattfënnt? Maja, ech sinn normal sinn ech ëmmer sou zwee, zweeënhallef Stonne virum Match sinn ech dann hei. Da gétt da mol d'Spullmaschinn ugemeet, d'Kaffismaschinn ugemeet, Fässer Béier ugeschloss. Maja, an da maachen ech Bréidercher fir d'Spiller. De Kuch fir d'Spiller, deen hunn ech schonn doheem gebak gehat, deen hunn ech da scho matbruecht. An da fänke mir un mam Service, mam Drénks wéi Frigo. An dat hunn ech da schonn een Dag oder zwee Deeg virdrun hunn ech schonn ageraumt an den drai Buv, also an den drai Buvetten, jo. Wat ass fir dech déi beschten Erënnerung, déi s du mam FC Wolz verbënns? Ooh, do si sou vill, sou vill kleng Saachen an awer och eng Kéier, jo dann den Opstig natierlech an och natierlech wéi mir ofgestige sinn, dat war do net sou, dat war natierlech net sou flott. Ech fannen ëmmer am flottste wenn de letzte Match vun der Saison, wenn deen dann heiheem ass, da kann mer entweder de Spiller Merci soen an da kann mer och feieren oder jo bësschen traurig si wenn mer net sou weit virkomm si wéi mer gehofft hunn oder ofgestige si, wat natierlech dat schlëmmst ass. Wou den Stadion net méi an der Géizt war, mee elo um Pëtz, wat huet sech fir dech an och fir de Club verännert? Majo hei um Pëtz, dat war méi natierlech méi kleng, méi al, awer et war och méi méi heemlech. Et war einfach méi, d'Supporter ware méi no am Terrain an och vun der Buvette aus hues du méi matkritt, wat wat dorëmmer leeft, wéi hei wou s de, well hei d'Buvette ass dann e Stack méi héich. Du gesäis zwar e bëssen, du gesäis an sech méi vum Match an och, awer et ass net méi esou eng enk Beziung zu de Supportere wéi an der Géiz war. Awer hei, hei ass natierlech och immens flott elo ginn, dat ass alles méi modern an jo, du hues einfach méi Plaz, also du kanns och elo méi Leit hei empfänken, wéi s du vläicht an der Géiz nit sou gutt kanns empfänken an jo. A wou gefält dir da perséinlech besser, éischter hei oder an der Géiz? Am Ufank hat et mir an der Géiz Besser gefall, awer elo sinn ech natierlech hei sinn, elo sinn ech hei gewinnt. Et war eben einfach méi dat, well an der Géiz war méi méi familiär, méi, et war einfach alles méi enk, méi zesummegedréckt. Awer elo ass et hei ass zwar och elo ganz flott. Wéi ee Lidd verbënns du mam FC Wolz a firwat? An Tagen wie diesen zum Beispill, dat ass fir mech einfach esou esou Feierlidd. Wenn d'Ekipp gewonn huet oder och en Titel ass och, wenn mer och mol enker verluer huet, dat Lidd passt och dozou. Et ass eben een Dag wéi deen an jo, dat ass einfach dat Lidd, wat mir elo spontan agefall ass. Gutt, dann wäerte mir dat Lidd mol lauschteren.